Buy a Streetwise 2 with 39 Emalangeni and 90 cents and stand a chance to win a 21-piece bucket with KFC Malkins. Momo Pay is now available at all KFC stores. Eswatini Lifestyle is proudly brought to you by KFC. Greetings and welcome. We are back yet again at Eswatini Lifestyle, out here to give you nothing but the best of goods, the best of entertainment, and the best of infotainment, by the way. So today, I'm never alone. In fact, not even today, every day, every day and every day. I'm with the beautiful Lydia Mazenja. How you doing? Hey, dog. Hey, dog. What's up? Nah, it's all good, man. It's all good. What's up with you? Ngiyaphila sham, ngiyaphila. Hi babukele emakhaya, sasibuyile Eswatini Lifestyle. You know it's about inspiration, drive and swag. Senta njalo every day. Each and every day, man, each and every day. So, Glamalang, we're always out there busy making sure that we get some incredible content for you. So, speak of incredible content, what were you up to this past week? Oh, hey, we went to Arts and Culture, Bebasa, the George Hotel. You know, with the COVID-19, it figures it's Zara. Exactly. And then artists, you saw DJ capitalizing on live streaming, but laba hlabelako, they have a problem. Yeah, but so Arts and Culture is the mother body wababita together to strategize on what they can do now, considering good see post-COVID as much. So Arts and Culture had got a bill, lapho khona batayisebenzisa to actually facilitate ukuthi ba tintfo labaticabangako nje as ama-artist. How do they deliberate about? And then, of course, they had partners who they want to push music online because they had to go to the Most definitely. And then, kulogo bani ma partners, Arts and Culture is partnership with different companies because they can't do this alone. So it was basically that. But my speeches back on, I think they will elaborate more than me. You know. You know what I think we should do so that the viewer can have a better picture of what you're talking about. Let's check Lindy out. Lena beka khona khona kubona sibheke ndani. COVID-19 has really proven itself to be an aggressive beast that has affected each and every one of us. This pandemic has taken a toll on a lot of artists and creative workers worldwide. Eswatini was not an exception. The COVID-19 impact on artists and creative workers found that 62% have already been unemployed, and yet 95% of them are experiencing income loss. A lot of them had not anticipated to face such a crisis. So viewer, we are still at Eswatini Lifestyle. Siyathi ukuthi i-COVID-19 is hit hard sonke, and of course ema-artist ethu Eswatini lapho khona bese singeva ukuthi banurelizile indlala, hunger. So today it got us driving down the Malagwane Hill, sivakasha at the George Hotel lapho khona akhaswa abahlanganisile ukuthi aseba strategize on a new way that they can make them ukuthi baphile. So namuhla sila at George, right next to me Kanze Emma artist, of course, singing Ibo, the intellectual. Sawubona. Sawubona manje. Unjani Siyaphila baba? kakhulu. Ngiyaphila nami. Namhla siyafika sinikhanza banigcwalise lapha baka Arts and Culture. Bathini vele ngoba thini siku interest yembukeli lothandza ifani, lothandza tintfo letimnandzi, arts and everything. Uthini Arts and Culture? Shothi lomhla Eswatini National Council for the Arts and Culture usibitele kwekuthi si deliberate on i bill, i Arts and Culture bill. Which is ku stakeholders level kwamanje. Lokusho ukuthi ngilesigaba sema submissions kusisho ukuthi cha sibona ukuthi umthetho ahambe ngalendlela lena. Asengefiki ku ministry abese soyagazethwa abese sochubekela lembili ke Before you go parliament. further, did they mention Zabe royalties? Because I think that has kicked you harder. Definitely. However, this is perhaps a separate conversation now. Ibukwa i copyright bill, which actually has been enacted. Lena ibukene nekuthi i-council itawu operate kanjani Oh, it's the yona. council. Lokuhambelana, hleze angibekise ikhona i-section lehambelana Nema festivals, nema events, ukuthi sekutawudzingakala ukuthi abe licensed njengayo yonke isector lekhona, ukuthi isitolo siba ne trading license, those sort of things, kuto kuthi ku safeguard ke lama interests I see. E-artist, ngoba leyo license itawube seseyingena esikhwameni sema artist lesitabe si managwa ngiyo le council. Council. Are you guys happy with what you've encountered so far? Sijatshuliswa ngilokuthi one, kuyevakala lokhu lesikushoko, kuyanothwa i-act nayo, well, the bill actually nayo akusiyo beyibaleka kangakanani nema objects ethu sima artists, artists. Of course. Lokuhle futhi the composition of the room nanayo ngwekuthi kuthathwe thina bo president bema association, kwaphindze kwathathwa ema individual artists, kwathathwa ema promoter, kwaphindze kwathathwa nje various It's a stakeholders, mixture, it's a mixture, yeah. And it's quite representative. Ngiloku nje lokusithokotisako. Thank you so much, Sipho. No. Nembukeli, ngicathi sowuvile ukuthi Cha, kukhona sibonga empeleni lokuphekwako kuphewa amaSwati even laseSwatini. Singachubeka nje sihlale nabo babukeli bethu, siyathi ukuthi lo lokuphekwa namhla la tawugcina kulijabulisa liSwati. Thank you so much, Sipho. We can Bonga only thina, mama. wish you the best in your future endeavors. Nani kanjalo. All right, thank you, babe. Thank you, ma'am. So of course, sikhanze ukuthi i-art and culture iphindze yapartnerisha nebantu labatawusita kuphusha whatever it's being discussed today. So eceleni kwami sengina khona i-project labayibiti kuyaphuma emaphepheni, I think uyibonile nawe, bathi-ke i-Kingdom Vault Unlocked. I think I'm right. Am I right, Meli? You're right. Yeah. From which company? From Antidote Music. Okay, tell us ukuthi i-partnership yenu na art and culture kwentekani namuhla. Okay, so basically, Kingdom Vault Unlocked is a digital music compilation whereby we really just want to create a digital music market for local artists. So we'll have an open call for artists to submit their music for consideration. We'll take the music through mixing and mastering, and then we'll also distribute their music to over 300 online music stores and streaming sites where batawube sebayakhona lokuthi ba-generate revenue from the streaming and from the digital downloads, and as well batawukhona lokuthi kube nale global discovery, because once we're on the internet, it's easier for the rest of the world to discover us and what we do. Oh, I get it. And then, several indabeni bakoleka, just trying to bring together, and of course, I think it's monetary. You're trying to market the music wabo in a way that will pay them, right? Yes, 100%. Okay, who's gonna pay? Because nje umbukeli wami ekhaya siblank, siyokhenze siyaloka ina sathi ukuthi bese soyitfola njani wena le mali la, so ethi nayo tojabula ukuthi maybe umhlabeleli wakhakibo or something. How are they gonna get the money? Okay, as Antidote Music, we'll be submitting the statements to the artists. Once the artists have been selected, kutawuba nale process whereby we will sign legal work whereby they give us the right to go and distribute their music. And as well, we have then the responsibility to come back and report ukuthi music uperforma kanjani. Thank you so much, Meli, You're and welcome. So tivele ukuthi you can actually benefit. But awena njani ke pha kuze kuba part of this? Okay, we've made the call for submissions. Currently, sitawuqala nge-house music because the compilations will be broken from genre to genre. They can simply follow us on our pages, Antidote Music, or they can follow Beat on Beats, who is also a partner in the project. That is where we'll I hope be you're noting there. Communicating a lot of the information, and over and above that, emaphephandzabeni ngicansise bake You'll babona push it. maybe, yes. Thank you so much. You're And we welcome. can only wish you the best in everything that you'll be tapping into as far as this is concerned. Thank you so much. Thank you. All right. So like I mentioned ukuthi lana sigcwele nama-artists, your celebrities, you name it. Ngithe ngithi ngisamuva ngakhanza li-legend Mshikishi Silwane. Sawubona, baba Msebeni. Awu, asinibingelele emakhaya, asinibingelele Dongoti Costa kaNgwane bekunene. Nathi siyajabula kufika la sifike khona. Thank you so much. Siyanibona namuhla nihlangene nidzingidza indzaba ye-music. Wena ke usowube ku-music industry for the longest time. And wena ufika idolo nangubita nge-legend nje angidlali. Uyitolo ngifuna ucomparishe umusic kulesimo sayitolo nalesa namuhla singafiki nje ku-COVID ngoba na COVID na ufike wasesinyakade sonke, but music back then and today. Okay. Angibonge sisi. Ngicabanga ukuthi la suka khona suka khashane. Ezimine nje music ngicala eSouth Africa. And then ngabuya ekhaya. Ngathi ngcono ngivusa kwasekhaya. So then ngesikhathi sethu umusic vele bowukhona, kepha sowuhlukile kwamanje. Le emuva bekude kuthola timali, kubhadalwa mhlawumbe ubonakala Benenta nje for fun. Besenta nje, yabona. Kwafika manje sesiyajabula ngoba wonke umuntu nyalo soyawufuna umusic, wonke umuntu nyalo uyakhona ukuthi aphile ngemusic. Nasi lesikushoko sibadzala sithi ku-youth, bantfu bethu nako wonke umuntu lokhona, kukucala nje ngathi kuyo even akusupportwe bantfu laba ku-music because ngoba sekude nalemsebenzi, uyabona. So emaveni lamanye la ngibuya khona mina ngibonile ukuthi umusic uyabhadala, abantu banjinga ngemusic, yes. Nyalo sokusetulu kakhulu vele kuba nje kufana nakithi. Now that you mentioning ukuthi music is starting to pay people, namuhla silana because i-art and culture iletha ibhili letha aseniyidzingize nibahlabelele noma nibantfu be-art even lakangwane. Iyanijabulisa yini? Itawufeza lamaphupho lo sowuticompara nawo kumbe kulamanye emave uluswati nje wena namuhla? Ngicabanga ukuthi konke kwakhiwe ngikhona mina. Athi ngithatha bekangekho idolo, kodwa thina besikuswama, singiswama nje, swama ngilomdzala kuko konke ema-association lakhona. So art and culture ibumbeke kithi sikhona, sajabula kuba uhulumende akhona ukusinika litiko lapho khona sawukhona khona kubukelwa, ngoba kukahle kubukelwa ukuthi inakhuzane yakho ihamba igcine kuphi. Manje sikhuluma ngana ibhili lekhona leyakhiwa ngu-art and culture. Le bhili le akusiko ukuthi mhlambe uyakhiwa ngithi si-musician. Siyabeka lesikufunako ukuthi sifuna lokhu nalokhu nalokhu, hulumende akasisite la na na la la la. Lokusho ukuthi ke ngithi lesakha le bhili yokuthi sifunani. Okay. No, cha, siyabonga kakhulu baba Mzebele. Ngicabanga ukuthi nembukele ekhaya uyajabula ukubona legend elihlala lapha likumabona kude namhla ulubona kulonye hlelo. Singanifisela nje inhlanhla nebudlelwane lobuhle na art and culture, nisabambisana nomshikashika we-art, nichubeka nawo niyembili. Sithemba ukuthi ngalenye ilanga Mr Nikhanza ninjingile ngendzaba yemusic. Nekuthi ke sisi singaka nayi COVID. Le COVID isishayile kakhulu singu-musician. Phela thine nasi kuthiwa nje asime singahlabeli, social distance. Vele kusibulele sima artist vele kakhulu kakhulu kakhulu, kungasiwo ama artist odwa, wonke nje temidlalo. Kepha ngithemba ukuthi lo mcimbi bonawo namhlanje asekhanya utolungisa kona lokho lothi lesimo lesikhona, but naba nama-partnership la khona sekasho ukuthi lo music utawufaka le esilungwini. Nokubonga Uyabona? futhi ukuthi arts and culture usendele naye ukuthi singene kuma Facebook, singene ku Twitter, singene Instagram, ku-YouTube. Ko YouTube siyangena. Singacela nje babukele emakhaya bakusebenzisa, batasithola lapho ezisinale lokunjenga lokhu. Siyabonga kakhulu, ngitawusike mina, adios. So when you talk about lifestyle, you talk about what we do, what we like on our daily basis. We're going through stuff, I think, emhlabeni, and when we go through stuff personally, I love pain. I love pain when I go through stuff. The pain that I concern to. Sometimes I do tats, sometimes I do piercings. Labanye they write books when they go through pain. Labanye they vent. It's a lot and lot. So Tine, we got a chance as a Eswatini Lifestyle to give you unpack a business, a young guy, but look passionate about business and of course art. We introduced a tattoo palace in the country. We didn't have that. Normally when we want a tattoo, we've got people coming in and out of the country, but you know, was with a tattoo palace here. So besinanopopi ke sasitshela ukuthi uqale kanjani ibhizinesi, and of course le artist yakhe yasho ukuthi nayo iqale kanjani, ifike kanjani ekusilimateni. I love that pain, hey? I don't know about you, but let's check how did it go. Lunga, what do you have for us? Tattoos are an ink art culture that have existed for centuries, with each and every one of them telling a different story, sharing a significant memory, or a symbol of expression. Tattoo Palace was established officially this year in the Valley of Ezulwini, founded by Thabo Masilela. Okay, we are still on Eswatini Lifestyle, and Eswatini Lifestyle is all about exploring everything that people that are passionate about. And one thing that I'm personally passionate about is art. And art is everything that is around us. It could be something that you're seeing, something that you're wearing, something that you're watching. But today we are going to be talking about a different aspect of art. We are going to be talking about the art of ink. I don't even know if that makes sense to you, but it surely makes sense to me. So today, I have the pleasure of being joined by none other than the Tattoo Palace people. Yotobabona now as isichubeka, but for now, I've got the main person behind Tattoo Palace, Thabo. Thabo, how are you doing? Hayi, kunjani lo? Ingathi ngivuse ebuthongweni. No, ngilalele wena nje bhuti. Okay, so now Tattoo Palace, can you just give me the backstory of how it was created and ukuthi ifike njani la khona khona? I-Tattoo Palace isungulwe a month ago. Sicale sasikade sayiplanela, but sisaphazamiswa yi COVID, so si what? I'm just stressed about COVID also. Yeah. So okay, besikade siyiplanele ukuthi sidayivula, but ekugcineni kwakhona sigcine siyivulile, so sisungule a month ago. Okay, so of all the art that you could have gone with, because art is like everything that you can create with your own hands actually. So why exactly did you decide, you know what, I need to create my own tattoo parlor called Tattoo Palace? Okay, secret yakhona ukuthi i-Tattoo Palace, or angithi indzawo yabantu ama-tattoo la kaNgwane, cishe indzawo lesidedona ne. So ngidecide ngibuka le demand yalama tattoo around, ngagcina ngithi hayi, yini ukuthi singayivuli la ekhaya. Okay, now I've got a really tricky question for you. There are some people, I don't know if I may put it this way, but there's still some old folks out there who are not really into the theme of tattoos, and they sometimes term it demonic and stuff. Well, not me. Understand that? Yeah. So how exactly would you describe the art of having a tattoo to those people who still have a different perspective of it? Okay, lengakusho about i-tattoo. I-tattoo i-art, ne? But le art sesibuyisa emtimbeni wethu, which is kadzeni vele kunetinto letiningi lebetishiwo kadzeni. Le sithi yasesikhula sabona ukuthi ha akusathiyo le ndlela le ihamba ngayo njengoba bekushiwo ngayo. So i-tattoo kuyi-art letsandza kakhulu yi-youth, ne? For nyalo nje ma kusukela abantu bama-80s, 90s sebaqalile batsandza ama-tattoo. So vele kuyinto le yangikhamba kwesikhathi ukuthi okay, nyalo kungena lokho, kungena lokho. Yeah. All right, thank you, man. So where to from here for Tattoo Palace? Where to from here for Tattoo Palace? I think Tattoo Palace, it's still a new business, but ngicabanga ukuthi sisibuke ukuthi sitawu siyandlondlobala and sibuke kuyikhulisa. We are expecting ukuthi sibe namo tattoo artists, and because i-demand yala seyingetulu kwale besikucabanga. All right. All right, Thabo, thank you very much for your time. I think right now, I think it's all right about the time we also talk to one of your artists, yeah? No problem. All right, we'll be right back. Art tattoo no longer belongs to the rebellion. It has become lifestyle through art and entertainment. The passion through art and creativity is what constantly keeps this industry growing in Eswatini and around the world. Okay, now we're still here on Eswatini Lifestyle at the Tattoo Palace, and it's only right that whenever we're talking about something of this magnitude, we also include the artist that spends a very long time putting that beautiful art on a person's body. Well, now I'm with me, I've got Tandiwe, who is the tattoo artist here. So now you're an artist, yes? Yes. Now you also put art on people's bodies. Can you just give me your backstory of how you started being a tattoo artist and where you are right now? Okay, I've always been obsessed with body art my whole life. And in 2017, I met Jojo, who's a famous tattoo artist. So he asked to tattoo me for his website, and then we just became friends, started hanging out. And I thought it was interesting, so ngamcela ukuthi, can you teach me how to do it? And he let me tattoo him, and the rest is history. Okay, so how far does your type of art or type of tattoo go? Like, can you now draw faces on people's thighs and stuff? Okay, with portraits, so far I've only done one. I'd say it was all right, but I haven't done enough to say I'm there yet. But yeah, since 2017, I can say my art has definitely improved. The more I tattoo, the better I get. Okay, so yeah. I also asked her with this question, so I want to ask you again, like, where to from here? From here, okay. So well, I'm not saying that you're gonna quit your job. I'm yeah, not saying yeah, that. Yeah. Okay, yeah. Okay. Tattoo Palace. Tattoo right? Palace. Yeah. So, like Leto said, we're still new. Right now, we need more artists, definitely. Okay. So maybe from there we can franchise, have different branches. I think that would be the next step. Okay, now my very last question to you. I need you to advise people on something. Okay. Not me. Okay. Not me, people. So what can you say to those people that are extremely afraid of needles? Not me. I'm not afraid of needles. Not me. Listen, I swear it's not me. Okay. Yes. I know. You believe me, right? Yeah. Okay, cool. The pain is not bad. It's... Yeah, that's what they all say. It's like irritating. It stings a bit, but you get used to it. The more you go, it gets numb. And yeah, by the time you're done, you're like, oh, yeah. All right, anyway, thank you very much. Thank you for your time. Okay, ladies and gentlemen, so we are going to give you a bit of showing of how a tattoo is being drawn. And so they're gonna draw a tattoo. Well, not on me, not that I'm afraid of needles. I'm just saying that they're gonna do it on someone else. We've got someone else to do it for us. But let me just not waste any more time. Let me just show what we got. Kakhulu namhlambukele wethu sing Eswatini Lifestyle ukuthi bongaphindze uhlale nathi elihleleni lakho lolumuneze lokuvetela tintfo lobange utibone ngaphandle kwethu. Awusiyabonga, sithemba ukuthi sitawuhlangana nawe ngeliviki lelitako ngesikhathi lesifanako khona lapha Eswatini TV. Yes, there is. Shawasbulala. All right, ladies and gentlemen, that is what we had for you tonight on Eswatini Lifestyle. But before Zhambi, we're going to leave you with a very beautiful video. And if you've seen everything that has been going on around the internet. Exactly. So on the internet, people have been doing Jerusalem channel by group and start dancing. But we have our own version of Jerusalem dance challenge. So this was an initiative between Swazi Rally and Women Farmer Foundation and also Daniel Toro. So and gave us an incredible video. So we're gonna leave you with that video as is Puma. Now that you're mentioning the biking thing, we're still gonna Experience more. I think next week babukele nabenibukela some biking initiative ihambisana navakasha na ETA, Eswatini Tourism Authority. Bathi bayabambisana, batawurida, bapromota vakasha, then ema-process atawubuya lapho atawudonethwa kubantu labahluphekile. So you better make sure that you catch Eswatini Lifestyle next week. So from us, exactly. So from us, love and light. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Buy a Streetwise 2 with 39 emalangeni and 90 cents and stand a chance to win a 21-piece bucket with KFC Malkins. Momo Pay is now available at all KFC stores. Eswatini Lifestyle is proudly brought to you by KFC.